Bienvenidos a un nuevo episodio lleno de curiosidades, los periquitos. Estos pequeños loros australianos son fascinantes en más formas de las que puedas imaginar. ¿Sabías que los periquitos son verdaderos expertos imitadores? Pueden aprender a hablar, cantar e incluso imitar sonidos cotidianos. Así que, prepárate para sorprender a tus amigos con un periquito parlante. Pero eso no es todo, los periquitos son también terapéuticos para los seres humanos. La compañía de estas aves puede ayudar a reducir el estrés y la soledad. Su encanto y personalidad única pueden alegrar tu día. Además, los periquitos son excelentes psicólogos. ¿Cómo? Observándolos puedes aprender lecciones de vida sobre la paciencia y la perseverancia, ya que son animales sociales y cariñosos. Así que ya sabes. Los periquitos son mucho más que aves de compañía. Son curiosos, terapéuticos y están listos para llenar tu vida de alegría y risas. No dudes en darles una oportunidad.